أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün bile Bedir'den hemen sonra olan bazı olaylardan bahsedeceğim. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in siretiyle alakalı olarak onları beyan edeceğim. Tarihte Hz. Resulullah'ın damadı Ebul As'ın İslam'ın nasıl kabul ettiği olayı beyan edilmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cemadiül Ula 6 Hicri'de Zeyd bin Harise'nin kumandasında bir seriye gönderdi. İs adlı bir yere. İs 4 menzil mesafetedir Medine'den. Bu mesafenin zikrini yapıyor. Bir mesafe 12 mil oluyor diyorlar tarihçiler. Böylece onlar 42-48 mil mesafedeydi Medine'den. Bu seriyenin detayları şöyledir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cemadiül Ula 6 Hicri'de Zeyd bin Harise'yi 70 eshabların kumandasında Medine'den yolcu etti. Bunun detayları şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber aldı. Suriye tarafından Mekke Kureyş'inin bir kafilesi geliyor. Resulullah bu eshabları gönderdi. Kafilenin ticaret malıydı. Gayesi şuydu ki onun malıyla Müslümanlara saldıralım ve savaşalım diye. Her neyse onlara mani oldular ve onların malını ele geçirdiler. Bazı derler ki onları da yakaladılar. Bu yesirlerde Ebul As bile vardı. Sirat Hatem-ün Nebiyyin Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Bu yakılan esirlerde Ebul As bin Rabi bile vardı. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in damadı idi. Ve Hz. Hadice merhuma'nın yakın akrabalarından idi. Daha önce Bedir'de bile esir olarak geldiydi. Eğer o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları bu şart ile bıraktı ki Mekke'ye giderek kendi kızı Hazreti Zeynep'i Medine'ye göndersin. Ebul As bu sözü tamamladıydı. Ancak kendisi daha şirk üzerindeydi. Zeyd bin Harise onu esir alarak Medine'ye getirdiği zaman gece idi. Fakat Ebul As Hazreti Zeynep radıyallahu anha ya haber gönderdi. Ben esir olarak buraya geldim. Sen benim için bir şey yapabilirsen yap. Tam o zamanda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi eshabları sabah namazını kılıyorlardı. Hz. Zeynep evin içinden yüksek sesle söyledi. Ey Müslümanlar! Ben Ebul As'a sığınma verdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirdi. Eshablara dikkat ederek buyurdu.
her ki ne Zeynep dediyse siz onu dinlediniz. Vallahi ben ondan haberim yoktu. Ben onu söylemedim. Ancak müminlerin cemaatinin bir emri vardır. Eğer onlardan birisi bir kafire sığınma verirse herkes ona saygı göstermeli. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeynep'e dikkat ederek dedi ki senin sığınma verdiğine biz de sığınma veriyoruz. Ve Ebu As'tan elde edilen mal kendisine geri verdi. Sonra eve gitti ve kendi kızı Zeynep'e dedi ki Abul As'a iyi ve misafirperverlik yap. Fakat bununla birlikte onunla karı koca ilişkisine girme. Çünkü onunla girme bu durumda onunla böyle bir ilişkiye girmen caiz değil. Birkaç gün Medine'ye kaldıktan sonra Mekke'ye geri döndü. Fakat şimdi Mekke'ye gitmek orada kalmak için değildi. Çünkü orada alışverişten ve kelime-i şehadet okuyarak Medine'ye geri döndü. Ve Resulullah'ın hizmetine gelerek Müslüman oldu. Hazreti Zeynep'e yeni bir nikah kıymadan Resulullah onu gönderdi. Bazı rivayetlerde vardır. Hazreti Zeynep ve Ebu As'ın nikahı kıyıldı fakat önceki nikah daha kuvvetlidir. Gerek yoktu nikaha. Bundan bu işi fetva bile elde edildi. Eğer birisi bir kadın kocasının küfrü yüzünden ayrılırsa ondan kocasının iman etmesinden sonra ikinci nikaha gerek yoktur. Hazreti Zeynep kendi kocasının Müslüman olmasından sonra uzun zaman yaşayamadı. 8 Hicri'de vefat etti. Hazreti Ümmü Eymen, Hazreti Sevda, Hazreti Ümmü Salama ve Hazreti Ümmü Atiye onları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in direktiflerine göre gusül yaptırdı. Hazreti Atiye'de rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti. Kendi kızına gusül yaptırsın buyurdu. Onun sağından ve abdest yerlerinden başlayın. Başka bir rivayet detayları şöyledir. Başka bir rivayet Hazreti Ümmü Atiye beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı Zeynep vefat ettiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurdu. Tak yani 3 yahut 5 defa gusül yaptırın ona. Ve 5. defa kafur kullanın yahut biraz kafur kullanın. Siz onu gusül verdikten sonra bana bilgi verin. Biz bilgi verdik. Kendisi bize çarşafını verdi. Ve dedi ki onu şiar haline getirin. Ayağa bağlanan çarşafa şiar denilir. Ondan sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kıldırdı. Kendisi mezara indi ve kızını toprağa verdi. Hz. Zeynep radıyallahu anh'a 2 çocuk verdi. Ali ve Umame. Bir rivayete göre Ali çocukken vefat etti. İkinci rivayete göre olgun yaşına geldi. İbn-i Asakir yazmıştır. Yermuk savaşında şehit oldu. Mekke fethinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasındaydı. Binek'te. Hazreti Ümmü Emame hakkında vardır. Hazreti Fatma'nın vefatından sonra Hazreti Ali kendisiyle evlendi. Hazreti Abul As'ın ticaret kafilesi Mekke'deydi. Medine'de duramazdı. İslam kabulünden sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin alarak Mekke'ye geri döndü. Mekke'de iken gazvelere katılamadı. Yalnız bir seriye katıldı. Hz. Ali'nin kumandasında olduğuydu. Hz. Ali Yemen'den geri dönüşünde Yemen amili yaptıydı onu. Hz. Zeynep'in vefatından sonra Abul As bile uzun zaman yaşayamadı ve 12 Hicri'de vefat etti.
Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Abul As hakkında Hz. Resulullah nasıl kendisinden memnun olduğu ondan bahsederek Resulullah'ın damadı Abul As bin Rabi Hz. Hadice merhumanın yakın akrabalarından idi, yeğeni idi ve müşrik olmasına rağmen karısıyla alakası iyiydi ve Müslüman olduktan sonra bile onların ilişkileri iyi kaldı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu bakımdan Abul As'ı çok methederdi. Benim kızıma iyi muamele yapmıştır. Abul As Hazreti Ebu Bakır'ın zamanında hilafet 12 Hicrisinde vefat etti. Fakat onun zevcesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında vefat etti. Bundan sonra rivayet vardı Hazreti Ali hakkında ki amil yaptı. O şüphelidir, doğru değil. Savaşı Umame Resulullah'ın çok onun kızı Umame Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini çok seviyordu. Hazreti Fatma'nın vefatından sonra Hazreti Ali'nin nikahına geldi. Fakat evlat olmadı, doğmadı. Savik gazvesi 2 Hicri Zülhicce'de oldu. Onun sebebi şudur. Müşrikler üzüldükleri durumda Bakı'ya geri geldikleri zaman Müslüman Ebu Süfyan dedi ki ben gusül yapmayacağım ve yağ kullanmayacağım. Bedir'in öcünü almadıkça bir rivayete göre Ebu Süfyan arkadaşlarla birlikte başka bir rivayete göre 40 biniciyi alarak yeminini tamamlamak için çıktı ve Medine'ye giden genel yolu bırakarak Necid yoluyla yola çıktı. Kana Vadisi'ne başına geldiği zaman Yetim adlı bir yerde konakladı. Medine'den 12 mil mesafededir bu yer. Kanaat Medine ve Uhud arasında meşhur vadilerden bir vadidir Medine'nin. Geceleyin çıktı ve gece karanlığında Banu Nazir kabilesine doğru gitti ve Huyey bin Akhtab'ın yanına giderek onun kapısını çaldı. O kapıyı açmadı. Sonra Abu Sufyan oradan Selam bin Müşkim'in yanına gitti. O zaman Banu Nazir'in lideri ve hazinedarı idi. Abu Sufyan ondan izin istedi. O izin verdi. Ve ona misafirperverlik yaptı. Yemek verdi ve sırları ona açtı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sırlarını kendisine söyledi. Günlük işleri konusunda nasıl yapıyor, nerede oluyor diye. Sonra Abu Sufyan gecenin son kısmında oradan yola çıktı ve arkadaşlarıyla buluştu. Kureyş'in birkaç kişiyi Medine'nin etrafında Kureyz adlı bir yere gönderdi. Kureyz Medine'den 3 mil mesafede de bir yerdir. Orada hurma ağaçlarını ateşe verdi ve bir Ansari ve onun dostunu öldürdüler. Bir rivayete göre Ansari'nin adı Hazret Mabed bin Ömer beyan edilmiştir. Sonra Abu Sufyan anladı ki yemini tamamlanmıştır. Az buçuk ölç almış oldu. Öfke ateşi yandı. Ondan sonra Mekke'ye geri döndü. Selam bin Mişkem ile görüştü. Gece bu işler yaptı. Her neyse. İnsanlar bunu öğrendikleri zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de Hazret Abu Ravaha Beşir bin Munzir naib yaptı ve hicretin 22. ayında Pazar günü 5 Hicri'de 200 ashabıyla birlikte onları kovaladı. Karkaratul Kudud'a ulaştı. Karkaratul Kudur bile
Al-Haziye yerinde bir yerdir. Medine ve bu yer arasında 96 mil vardır. Bunu Süleym'in pınarı idi bu. Ebu Süfyan ve onun ordusu gizlenerek kaçıyorlardı ve sattu torbalarını atıyorlardı. Ve onların genel azıkı buydu. Müslümanlar onları alıyorlardı ellerine. Onun için buna gazvatu savik yani sattu gazvesi denilir. Sattu'ya Arapçada savik denilir. Türkçe'de bu kullanılmıyor. Ebu Süfyan kaçtı. Müslüman onu yakalayamadılar. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geri geldiler. Medine'ye geri döndü. Ashablar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le geri geliyorlardı. Arz ettiler, ya Resulullah, İstiyor musunuz ki bu bizim için gazve olsun? Resulullah dedi ki evet, bu gazvedir. İster savaş olsun olmasın. Onun detayları Sirat Hatem-ı Nebiyyin'de şöyle beyan edilmiştir. Bedir'den sonra Ebu Süfyan yemin etti. Bedir ölülerinin intikamını almadıkça karısıyla ilişki kurmayacak ve saçına yağ sürmeyecek. Bedir'den 2-3 ay sonra Zülhicce ayında Ebu Süfyan 200 silahlı Kureyşi alarak çıktı ve Medine'ye yaklaştı. Oraya gelerek kendi ordusunu Medine'den bir mesafede bıraktı ve kendisi gece kararlığında gizlenerek Yahudi kabile Banu Nazir'in reisi Huyey bin Akhtab'ın evine ulaştı ve ondan yardım istedi. Fakat onun kalbinde verdiği sözün bir saygısı vardı, o inkar etti. Yapmayacağım dedi. Resulullah ile benim anlaşmam vardır, ben yardım veremem. Sonra Ebu Süfyan gizlenerek Banu Nazir'in ikinci reisi Salam bin Mişkem'in evine gitti. Ve ondan Müslümanlar aleyhinde yardım istedi. O bedbaht cesaretli bir şekilde bütün verdiği sözleri bir tarafa bırakarak Ebu Süfyan'a misafirperverlik yaptı ve onu misafir tuttu gece ve Müslümanların durumu hakkında ona bilgi verdi. Sabah olmadan önce bu Süfyan oradan çıktı ve kendi ordusuna geri gelerek Kureyş'in bir Haris adlı bir yerde gönderdi onları. O öyle bir vadidir ki orada genel durumda Müslümanların hayvanları otluyorlardı. Medine'den yalnız 3 mil mesafedeydi. Galiba onun durumunu İslam bin Müşkem onu öğrendiydi ondan. Kureyş'in bu askerleri vadiye geldikleri zaman Müslümanların hayvanları orada mevcut değildi. Fakat bir Müslüman Ansari ve onun dostu orada mevcut idiler. Kureyş her ikisini zalimane bir şekilde öldürdüler. Sonra hurma ağaçlarını ateşe vererek evini konaklarını ateşe vererek Ebu Süfyan'ın yanına geri döndüler. Ebu Süfyan bu başarıyı yalanın tamamlandığını yeteri gördü ve tamam geri gidelim dedi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan'ın saldırısından haber aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabların bir cemaatini alarak onun kovalamak için çıktı. Ebu Süfyan kendi yeminini şüpheli bırakmak istiyordu. Öyle korku bir şekilde kaçtı ki Müslümanlar ona yetişemediler. Sonra birkaç günden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri döndü. Burada yazılıdır. Buna gazve-i Sevik denilir. Çünkü Ebu Süfyan Mekke geri döndü ve korku içinde ve yükünü hafifletmek için kendi azığını Sevik idi. Sattu torbalarını attı yolda. Atmaya devam etti. Onun için buna gazve-i Sevik denilir. Gazve-i Sevik konusunda şöyle yazılıdır.
4 Hicri'de Uhud'dan sonra bu gazve oldu. Tabari iki seviklerden bahsetmiştir gazvelerden. Birisi Bedir'den önce, onun detayları şimdi beyan edildi. Galiba Uhud gazvesi olacak. İkincisi Uhud'dan sonra. Fakat diğer siret kitaplarında Hazreti Siret İbni Hişam, Rusulul Huda, Subulul Huda da buna Bedirul Muayid olarak beyan edilmiştir bu gazve. Bu gazvenin detaylarını biraz beyan edeyim. Özeti şudur: Ebu Sufyan Uhud günü geri gitme kararı verdi. Seslendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhatap olarak dedi: bizimle sizin aranızda bir sene sonra Badr-ı Sofara'da biz buluşalım. Biz orada savaşırız. Arap'ın buluşma yeri ve pazarları idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e buyurdu. De ki tamam, inşallah. Müslümanlar ayrıldılar bu söz üzerine. Uhud zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Sufyan ile olan söze göre kendisi Bedir'e doğru yola çıktı. Oraya giderek Ebu Sufyan'ı beklerken 8 gece orada kaldı. Ebu Sufyan Mekke ahalisiyle birlikte Marru Zahran adlı yerde kaldı. Mecenne'de. Mecenne Mekke'den birkaç mil mesafededir. Marru Zahra'da bir şehirdir. Sonra kıtlığı bahane ederek arkadaşlarını alarak geri giderek ve cesaret edemedi savaşmak için. Müslümanlar ona Ceşve Savik dediler çünkü Savik Sattu attı. Sattuları adlı şeyleri. İlk Kurban Bayramı hakkında yazılıdır. 2 Hicri'de Gazve-i Saik'tir geri dönüşünde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İdul Azha bayram, Kurban Bayramı'nı yaptı. Bu Müslümanların birinci İdul Azha idi. Zülhicce'nin 10. günü Medine dışına çıktı. Cemaat ile birlikte namaz kıldırdı. Ve orada kendi mübarek eliyle hayvan kesti. Bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Kaynka gazvesinden geri Medine'ye teşrif buyurduğu zaman İdul Azha günü oldu. Kendisi ve ashablarından birisi her kim hayvana sahip ise 10 Zilhicce günü hayvanını kesti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashablarla birlikte çıktı dışarı. Orada İdul Azha'nın namazını kıldırdı. İdul Azha'nın birinci namazıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de kıldırdı hesapları ve orada kendi eliyle 2 keçi yahut bir keçi kurban etti. Hazreti Cabir bin Abdullah'dan rivayet edilmiştir. Gazve Banu Kaynuka'nın geri dönüşünde biz Zilhicce'nin 10. günü bayram yaptık. Kurban kestik. Bu ilk kurban idi ki Müslümanların zaman önünde kesildi. Biz Banu Salma'da hayvan kestiydik. Ben onları saydım. O gün 17 hayvan kesildi. Tarih-i Taberi'nin referansı var bu. Sirat Hatemun Nebiyyin'de Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Aynı yıl Zilhicce günü 2. İslami bayramı İdul Azha başladı. Zülhicce'nin 10. gününde İslam dünyada bu kutlanıyor. Bu bayramda namaz dışında her Müslümanın gerçek bayramı namazdır. Ondan sonra gücü yeten Müslüman hayvan kesmeli ve onun etini kendi akrabalara, dostlara, komşulara ve diğer insanlar arasında bölüştürmeli ve kendisi de yiyebilir. Hz. Mirza Beşir Ahmet detaylarını şöyle yazır ki meseleler bile anlaşılmış olsun.
bu Kurban Bayramı'nın etinin dağılmasıdır. Bayram günü ve ondan sonra bütün İslam dünyasında 100 binlik kurban, milyonlarca hayvan kesilir ve Müslümanlar arasında fiilen bu kurban, ilk kurbanın Hz. İbrahim ve Hz. İsmail ve Hz. Hacer'in kurbanının hatırası böyle tazeleniyor. Bunun en güzel misali Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı idi. Ve her Müslüman uyarılıyor ki kendi efendisinin yolunda kendi canını, malını ve her şeyini feda etmeye hazır olsun. Bu bayram bile diğer bayram gibi kutlanıyor. İbadet gibi ve asıl ibadet hacdır. Hz. Fatıma radıyallahu anha'nın nikahı 2 Hicri'de oldu. Hz. Ali radıyallahu anh Resulullah'ın hizmetinde Hz. Fatıma ile nikah ricada bulundu. Resulullah kabul etti. Hz. Enes beyan eder. Hz. Ebu Bakır ve Hz. Ömer her ikisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine gelerek Hz. Fatıma ile evlenmek istediler fakat Resulullah sessiz kaldı ve cevap vermedi. Fakat budur. Önce Hz. Ömer ve Hz. Ebu Bakır dedi, ondan sonra Hz. Ali dedi. Rivayetler daha sonra açılıyor. Her neyse Hz. Ali beyan eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine gittim ve arz ettim. Siz Hz. Fatıma ile benimle evlendirin. Dedi ki mühür için elinde bir şey var mı? Arz ettim ki benim atım ve benim zırhım vardır. Dedim ki at gereklidir. Zırhı sat. Ben kendi zırhımı 480 dirhemde sattım ve mühür hakkını elde ettim. Bir rivayette vardır. Hz. Ali zırhı Hz. Osman'a sattı. Hz. Osman parasını da verdi ve zırhını geri verdi bile. Hz. Ali diyor ki ben o parayla geri geldim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kucağına attım. Resulullah ondan Bilal'a bir avuç vererek dedi ki biraz koku satın al ve bazı kimselere dedi ki Hz. Fatma'nın çeyizini hazırlayınız. Hz. Fatma için bir çarşaf, bir yastık deriden, içinde yapraklar vardı hurmanın. Böyle olabilir. Bazı kimseler derler ki biz mihir hakkı vereceğiz. Fakat orada bu örnek vardır. Mihir hakkı ile bu bütün şeyler tamamlandı. Bir rivayet vardı. Hazreti Ali ile evlendirdiği zaman dedi ki benim Rabbim bana insaf etmeyi emretmiştir. Evlendirildikten sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye buyurdu. Fatıma senin yanına gelince ben gelmedikçe onunla konuşma. Hazreti Fatıma Hazreti Ümmü Emen ile birlikte geldi ve evinin bir kısmında oturdu. Ben de bir tarafa oturdum. Hazreti Ali diyor. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ve dedi ki benim kardeşim burada mıdır? Ümmü Emen dedi ki sizin kardeşiniz. Onunla evlendirdiniz kızınızı. Evet dedi. Çünkü böyle bir akrabalıkta evlilik olabilir. Kuzen ile birlikte olabilir. O öz kardeş değil. Eve geldi ve Hazreti Fatıma'ya dedi ki benim yanıma su getir. Bir piyale de kapta su getirdiler. Aldı Resulullah onu. Sonra biraz onu ağzına aldı ve sonra koydu yine. Sonra dedi ki onun başına bir serpti su ve dua ederek dedik Allahümme inni uizuha bika ve zurriyetaha mineşşeytanirracim. Ey Rabbim onu ve onun evladını şeytandan ben senin sığınmana veriyorum. Sonra buyurdu başka tarafa yüz çevir. Başka tarafa yüz çevirdiği zaman onun omuzları arasına su serpti. Sonra aynı şekilde Hazreti Ali ile yaptı. Hazreti Ali de dedi git ve Allah'ın ismiyle onun bereketiyle.
Sonra bir rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir abdest aldı. Sonra o suyu serpti Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma üzerine ve dedik Allahümme barik fihima ve barik lahuma fi şamlihima. Ya Allah her ikisine bereket ver, her ikisinin birleşmesine bereketli kıl. Hazreti Ayşe ve Hazreti Ümmü Selema beyan ettiler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurdu. Biz Fatma'yı hazırlayalım ki onu Hazreti Ali'nin yanına götürelim. Biz eve döndük. Batanın toprağıyla biz onu evini düzelttik. Sonra hurma ağacıyla 2 yastık yaptık. Sonra hurma ve su içmek için orada koyduk ve bir tahta aldık ve bir tarafa koyduk ki onun üzerine çarşaflar konulabilsin, elbiseler. Hazreti Fatma'nın evliliğinden daha iyi bir evlilik görmedik. Velima hurma, cav, peynir ve hes idi. Hes ve yağ ile yapılıyor. Hazreti Esma binti Umeys beyan eder. O devirde o velimeden daha iyi bir velime yoktu. Bu evliliktir ki Eshabinin misalıdır. Hazreti Fatma ve onun evliliğinin detaylarını zikrederek Sirat Khatamun Nebiyyin de yazılıdır. Onu da beyan edeyim. Fazla sözler bile vardı. Onun için beyan etmek gereklidir. Yazılıdır. Hazreti Fatma Resulullah'ın evladından en küçük idi. Hazreti Hadice'nin karnından doğdu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi evladı arasında en fazla Hazreti Fatma'yı seviyordu. Ve kendi iyilik yüzünden bu sevgiye ehil idi. Şimdi onun yaşı hemen hemen 15 yaşındaydı. Evlilik mesajları gelmeye başladı. Önce Hazreti Fatıma için Hazreti Ebu Bakir ricada bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özür yaptı. Sonra Hazreti Ömer söyledi fakat onun ricası kabul olmadı. Ondan sonra her iki büyük zat şunu düşünerek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iradesi Hazreti Ali hakkında görünüyor. Hazreti Ali'ye dediler ki sen Fatıma için ricada bulun. Hazreti Ali daha önce istiyordu. Fakat haya yüzünden sessiz idi. Hemen Resulullah'ın huzuruna giderek ricada bulundu. Diğer taraftan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın vahiy ile işaret aldıydı. Hazreti Fatma'nın evliliği Hazreti Ali ile olmalı. Hazreti Ali ricada bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bana bunun hakkında önceden Allah-u Teala izin vermiştir. Sonra Hazreti Fatma'ya sordu. O haya yüzünden sessiz kaldı. Konuşmadı fakat utandı. Dedi ki bu da bir çile rıza idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhacir ve Ansar'ın bir cemaatini toplayarak Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nın nikahını kıydı. Bu iki Hicri yılının başında yahut ortasındaki olaydır. Sonra Bedir Savaşı bitince 2 Zülhicce'de evlilik yapılsın diye karar verildi. Hazreti Resulullah Hazreti Ali'yi çağırarak senin elinde mihir için bir şey var mı? Hazreti Ali arz etti ki ya Resulallah benim elimde bir şey yok. Dedik ki sana verdiğim zırhı neydi? Bedir günü sana verdiydim ben onu. Zırhı verdiydim. O nereye gitti? Hazreti Ali arz etti ki o var. Resulullah dedi ki onu getir. O zırhı 480 dirhemde satıldı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı parayla evlilik masraflarını çıkardı. Resulullah'ın Hazreti Fatma'ya verdiği cehiz, bir çarşaf, bir yastık ve bir su bidonu idi. Ve bir değirmen bile verdiydi rivayete göre. Sonra ev istendi. Hazreti Ali Resulullah ile birlikte caminin bir hücresinde kalıyordu. Ancak
evlendikten sonra gerekliydi ki ayrı bir ev olsun. Karı koca orada bulunsunlar. Resulullah Hazreti Ali'ye buyurdu. Sen bir ev ara ki orada kalabilirsiniz. Hazreti Ali geçici olarak bir ev buldu. Ve Hazreti Fatıma oraya gitti evlendikten sonra. Evlendikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine gitti. Ve biraz su isteyerek dua etti. Ve o su Hazreti Fatıma Hazreti Ali'nin üzerine serpti. Bu kelimeler diyerek daha önce de beyan ederek beyan ettim. Allahümme barik fihima ve barik aleyhima ve barik lahuma naslahuma. Bu dua vardır. Evlenen çiftler için. Anne babalar bile bu duada bulunmalıdırlar. Bugünkü evlendikten sonra meseleler oluyor. O çoğalıyor bu meseleler. O yüzden dünyanın havayı ve hevesi çok çoğalmıştır. Ve din ve Allah-u Teala'nın buyruklarına dikkat azalmıştır. Eğer onlar üstün tutulursa ve böyle dua yapılırsa ve anne baba bile rolünü böyle oynarlarsa bu olaylıklar tamamlanabilir. Ey Allah, her ikisinin ilişkilerine bereket koy. Ve bu ilişki diğer insanlarla olan ilişkilerine bereket ver. Ve nesillerine bereket ver. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ikisini ayrı bırakarak geri döndü. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma'nın evine gitti. Hazreti Fatıma Hazreti Resulullah'a arz etti. Arsa bin Numan Ansari'nin yanında birkaç ev var. Ona söyleyin. Bir ev bizim için boşaltsın. Biz oraya gidelim. Size yaklaşalım. Resulullah buyurdu. O bizim için o kadar ev boşaltmıştır ki şimdi ben utanıyorum ona söylemeye. Arsa haber aldı bundan. Koşarak geldi. Ve Resulullah'a arz etti. Ya Resulallah, benim her neyim varsa Resulullah'ındır. Her ne benden kabul ediyorsanız beni mutlu ediyor. Bende kalandan daha fazla. Sonra ihlas sahibi ısrar ile bir evini boşaltarak verdi. Ve Hazreti Ali, Hazreti Fatıma oraya yerleştiler. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma fakirliğe rağmen zuhud ve kanaat gösteriyorlardı. Hadislerde zikir vardır. Hazreti Ali beyan etti. Hazreti Fatıma değirmen ile ellerinin katılaştığını söyledi. Resulullah'ın huzuruna gitti ve Ya Resulallah, Hazreti Ayşe ile görüştü. Dedi ki ben nasıl geldim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurduğu zaman Hazreti Ayşe Hazreti Fatıma'nın evine geldiğini söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma diyor ki bize geldiler. Bizim evimize. Biz yatağa girdiydik. Biz ayağa kalkma üzereydik. Resulullah buyurdu ki kendi yerlerinde durun. Sonra bizim aramızda oturdu. Öyle ki ben kendi ayağını göğsümün üzerinde hissettim. Serinliğini. Dedi ki ben daha iyi bir söz söylemeyeyim sizin istediğinizden daha iyi olan. O da şudur ki her ikiniz yatağa girdiğiniz zaman 34 defa Allahu Ekber, 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah söyleyin. Bu sizin için hizmetçiden daha hayırlıdır. Hazreti Ebu Hureyre'de rivayet vardır. Hazreti Fatıma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmeti istemek için gitti ve şikayet etti. İşler çoktur. Dedi ki hizmetçi bulamazsın. Ben sana öyle bir şey söylemeyeyim. Senin için hizmetçiden daha iyi olan o yatağa girdiğin zaman 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa Allahu Ekber söyleyin. Bu da Müslim'in rivayetidir. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in siretini beyan ederek diyor ki bu olayı Buhari ile alakalı olarak beyan etmiştir. Dedi ki Hz. Fatıma radıyallahu anh'a şikayette bulundu. Değirmen ile eziyet duyuyorum.
Resulullah'ın yanına birkaç köle geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gitti. Fakat evde bulmadı onu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın gelişi yüzünden bilgi vererek geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve geldiği zaman Hazreti Ayşe Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Fatma'nın geldiğini söyledi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim yanımıza geldiler ve biz yataklarımıza girdiydik. Geldiğini görünce ben ayağa kalkayım dedim. Fakat Resulullah dedi ki kendi yerinde yatın. Yatılı kalın. Sonra bizim aramızda oturdu. Ayağının serinliğini ben göğsümün üzerinde hissettim. Oturdu. Dedi ki ben size öyle bir şey söylemeyeyim mi? Sizin istediğinizden daha iyi olanı o da şudur ki yatağınıza girdiğiniz zaman 34 defa tekbir söyleyin. 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah söyleyin. Bu sizin için hizmetçiden daha iyi olacaktır. Diyor ki bu olaydan anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem malın dağıtımında o kadar dikkatliydi ki Hazreti Fatma bir hizmetçi istiyordu ve elleri nasıl bağlanmıştı. Fakat hizmetçi vermedi. Dua etmeyi nasihat etti. Ve Allah-u Teala'ya dikkatlerini çekti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer isteseydi Hazreti Fatma'ya hizmetçi verebilirdi. Çünkü mal kendi eline gelen hesapları dağıtılmak için geliyordu ve Hazreti Ali'nin bile hakkı olabilirdi onlarda ve Hazreti Fatma'nın bile hakkı vardı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkatli davrandı ve istemedi ki bu mallardan kendi akrabalarına versin. Çünkü mümkün idi ki gelecek insanlar yanlış bir netice çıkarabilirlerdi. Bugünkü krallar, Müslüman krallar caiz görüyorlar. Onun için dikkatli bir şekilde Hazreti Fatma'ya bu köle ve cariyelerden o zaman eline gelenlerden birisini vermedi. Burada şunu da hatırda tutmak lazım. Bu mallarda kendisinin ve akrabalarına payı vardır. Resulullah ondan alabilirdi ve akrabalarına verebilirdi. Eğer bir şey eline geçmezse onu asla harcamazdı ve en yakın akrabaya bile vermezdi. Dünyanın bir kralının örneğini verebilir misiniz? Beytül malının böyle koruyucu olsun. Eğer bir benzeri varsa yalnız o pak zatın hizmetçilerinde yahut diğer dinler onun örneğini ileri süremezler. Daha sonra geri kalanı beyan edeceğim inşallah. Şu anda ben tekrar dünyanın durumuyla alakalı olarak dua için söylemek istiyorum. Şimdi Batı dünya, Amerika bile yazanlar bazılar gazetelerde yazmışlardır. Öcün bile sonu olmalı. Amerika Hamas ve İsrail'de rolünü önemli ve barış sağlamaya çalışmalı ve barışı durdurmaya çalışmalı. Fakat yazanlar bunlar savaşı durduracağına onu daha da kışkırtıyorlar. Amerika'da haber vardı. Dışişleri Bakanı'nın büyük bir memuru istifa etti. Artık iş sona ermiştir. Filistin masumlara çok zulüm yapılıyor. Ve ona bakmak lazım. Büyük güçler. Şimdi bunlarda böyle uysal kimseler vardır. Bazen medyada biz görüyoruz Yahudi rubayiler bile onların lehinde konuşuyorlar. Ve zulüm aleyhinde ses çıkarıyorlar. Rusya'nın Dışişleri Bakanı bile beyanat vermiştir. Eğer böyle bunlar bu davranışta bu savaş bütün bölgeye yayılacak. Hatta Amirul Mu'min diyor ki bütün dünyaya yayılabilir. Onun için bunların uyanmaları lazım. Aynı şekilde Müslüman ülkeler daha önce de söylediğim gibi birleşerek bir ses olarak konuşmaları lazım. Eğer dünyanın 56 ülke deniliyor. Eğer onlar bir tek sesle konuşurlarsa çok güç olacaktır. Ve onun etkisi bile olacaktır.
Yoksa tek tek sesin bir etkisi yok ve bu bir yoldur. Dünyada barış sağlamanın ve bu savaşın sona erdirilmesinin, Müslüman ülkelerin dünyayı helaketten korumak için kendi rolünü oynamaya çalışmalıdırlar. Tam bir şekilde Allah-u Teala onlara güç versin. Ancak her neyse biz çok dua etmeliyiz. Allah-u Teala bu savaşı sona erdirsin ve mazlum Filistinli Müslümanları korusun. Fazla zulüm onlar olmasın onlar üzerinde ve zulüm sona ersin. Her nerede zulüm varsa Allah-u Teala bizi dua etmeyi nasip eylesin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر